yakho baprofeti abathathu bathetha into enye uba hey kukho intokazi onayo efake incukuthu apha kwakho ndithi incukuthu ndithi chini it makes sense le nto uyithethayo tata ngoba ayi mandiphaphathe xeko lam camakho ndiyavumelana nomoya wakho ndithi mana hayi mani unyanisile ngoba hey abalala abantwana endiyanabo pha endlini uthi ke lo mprofeti hayi yile ntokazi yakho le izena nezincukuthu hey bandiphaphathe ezincukuthu ezi zibatya kakhulu amankazana nje umane watshintsha uzenenye ziyawatya yena uyalala yena teke ndithi camakho ndiyayidibanisa le nto uba unyani silotho ndiyakuyalala lo mntu wathi uzamqaphela lulala gqitha apha kubo abanye abalali bahlala ngempundu ndithi camakho dade ndiqomo wakhohlakela abantwana yebethuna zimazi njani yena incukuthu yena ke ngoku isiqwesi sakhe azibadwaba abanye aba nangoku nathi sisithi yebethuna xa ndizama uba inkazana mayize kwam hayi ayivumi lo uvuma kuqala lo ndathi rha uza kunya bastard lahla kwayena lowo rhasisi hey sathi uphethulula ibhedi sikhangela sathi ayizoncukuthi uya ndathi kubhede ndilahle kwale bhedi ndithenge entsha ngenxa yelule abalopata sathi nango ndihlambayo bakuseni ndithi uyabona wena ndijokule nto yam kanye nguwe lo ndifaka engxakini sendityiwa zincukuthu nje nabantu bam nguwe bastard rhasisi